cara membuat obat batuk tradisional ala orang Cina ya, pakai jeruk kacai atau jeruk habis lebaran itu difermentasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Zih, artis dunia babu. Nek gak babu gak bakalan lemu. Lah kalian yang punya jeruk seperti ini ya, ini habis sisa lebaran, ojo dibuang rek, jangan dibuang. Ini sisa lebaran ya. Ini udah aku ambilin, ini yang kuning-kuning, ini tinggal kita nunggu sampai kuning seperti ini, minta kita ambilin dibuat obat batuk ya. Nah. Lah kalian petik seperti ini ya. Nih, hijau-hijaunya ini jangan dibuang, nanti airnya enggak masuk. Terus kita cuci bersih, nanti terus dimasukkan ke sini. Nah, masukkan ke sini, carilah tempat yang tertutup rapat, terus nanti ditambah garam. Nah, ini udah aku cuci ya. Setelah aku cuci, kita lap pakai lap bersih, kita masukkan ke sini, lakukan sampai habis. Oke teman-teman, ini udah aku masukkan ke sini ya semuanya. Nah, terus kita tambahin garam ya, garamnya sebanyak mungkin. Gini, kita tambahin garam sebanyak mungkin, lakukan sampai garamnya habis, pokoknya sebanyak mungkin sampai tertutup separuh gini ya, garamnya separuh gini, bahkan boleh lebih. Lah seperti ini ya teman-teman. Ini udah aku kasih garam semuanya, garamnya seperti ini. Nah, udah ketutup garam kan. Ini terus kita simpen, kita tutup rapat, kita simpen. Kalau biar manjur banget ya, itu disimpan selama, ada yang 25 tahun 20 tahun, tapi minim mau digunakan itu 1 tahun atau 2 tahun baru bisa digunakan, begitu. Semoga videoku kali ini bermanfaat, dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Oh ya, yang di Indonesia bisa buat ini pakai jeruk nipis ya, lakukan seperti saya video-video saya tadi. Selamat mencoba teman-teman. Wassalamualaikum, bye bye.